Хьаькамаш санна, акхарой санна лелчи, тӀаккха хӀун хир ду? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург хӀара ду: вай дайшкахь вайша цкъа а юьйцуш ца хезаш йолу цамгарш яьржар ю-кх. Яьржиний ткъа хӀинца? Яьржина, валлахӀи. Мел дукха яьржина и цамгарш. Царна дан дарба а доцуш, денна а, буьйсанна а цамгарш бууш нах. Дийнахь, буьйсанна. ХӀунда? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваӀда ма йира, цо чӀагӀо ма йира, шайн дайшкахь хезна а йоцу цамгар кхетар ю шуна. Цкъа а шайн вара дайшкахь шуна дуьйцуш ца хезна долуш долу ирча цамгарш хьакхалур ю шух, и зина бохуш долу ирча хӀума шуна юкъахь даьржичхьана. Тахана санна и даьржина цкъа а хилла дац шуна. Я вай дайшкахь дац шуна, я нехан дайшкахь дац, цхьанна меттехь дац. ХӀинца санна ирча и даьржина, доккха фитна, цкъа а хилла дац иза. Тахана дукха кхетий вай тӀехь иман диллинарш? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вежарий ду аьлларш, цуьнан умматах дерш. Тахана вай дукха кхетий цунах? Тоба дой вай, тӀедоьрзий вай цу хӀуманна? ВаллахӀи, хьайн лераме бусулба нах,